Malin. Kɛ nhiam neri yɛ in diaal, yɛn ni te dɔŋ ci ben kɛ nhiam kɛ ba tok. Cäŋ ci ben ram kɛl ba tok, ba kɔn kul cop lɛrɛ ni te kɔŋ. Ɛ ruac a lat ɛ can bi jɛny thin ɛ ruac mi tɔt bä. Ko ci guath ko dɔŋ dee kɔ ruac kɛ jɛ ni ɛn can dee ben live. Lakin wä tëk mi tɔt mi dɔŋ go̱o̱r wä bä manɛ jɛ na. Can dee ben live ko wä tëk mi lat ɛ. Yeah, lakin ko mi ci go̱o̱r ko dɔŋ bi duɔ̱ɔ̱r bi la lat na ba la ŋa̱c bä nɛy ti kɔŋ. La bi na bi la duɔ̱ɔ̱r. Biaŋ a päl kä kɛ nhiam. Ko ca ben live. Kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ci time mi dɔ̱ŋ dee na ben live kɛ ko ti kɔn rɛy rul wiɛ kɔn kɛ kui̱ dämandan ni Kor DJ. Mi rɛwdɛ. Dee jiök ni kɔn ni cɛ jiäk ko bi raan mi guicɛ bi raan lat. Jɛ la ku la cɔal freedom. Jɛ la cɔal kɛ jɛ freedom ko mi tek mi go̱o̱r bi lat la ni raan bat lat kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Mi dɔŋ mɛ ram mɔ cɛ bi naŋ ko dɔŋ lat ni mɛn ti lɔcdu ni wän. Bɛ ŋa̱c ko lat ni mɛn dɔŋ ci tuɔɔk ɛn tämɛ. Mɛni ram mɔ yɔ wecɛ loc bä. Bɛ wä loc ɛ lo̱ŋ ɛ jɛ wä lɛ däman ni jɛ mi dɔŋ ci gɔaa. Gua̱a̱ni luek mi thilɛ tharɛ mi ti thi̱n. Kä luek mi dɔŋ luek raan kä ti tharɛ kä duɔ̱ɔ̱r. A kua ben kä point namba kɛ jɛ kä live. Kɛ kui̱ dieetdä dan ɛ ci nɛ cak kɛ kui̱ ko̱o̱r. Dit cak nɛ kɛ dee 30. Kä ko̱o̱r yiëëdɛ jiɛnɛ kɛ dee 26. Yɛn nɛy ti kɔn te dɔ̱ŋ bi wä nɛn ni jɛ kä Facebook kä ca post. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ bä kɛ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn cäŋ jiɛn yiëë ko̱o̱r kɛ jɛ. Ko̱o̱r yiëëdɛ jiɛnɛ kɛ dee 26. But kanɛ post kuan go̱r wä bi cop kä cie mani kɛ nhiam. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ maybe dit bɛ kulɛ bä raar. Jiäk nɛy ni rɔ kɔn diaal gua̱a̱th kɛɛl. Ci dhɔl ci kɛn bi ŋuil kɛn diaal cieŋ dhɔrä. Mɛmɛ ci ni idea ko gari. Kɔn banɛ dit banɛ lɛl kɛ kui̱ ka dämandan mi Kor DJ. Mɛ cäŋ ci ji̱n panan bä mi tëkɛ mi di lat bä ko studio. Cɛ kɛ lo̱k ɛn mi lat raan bä. Cäŋ ci ji̱n panan kut a guamɛ mi tëkɛ mi go̱o̱r bi lat bi lat. Ni tha̱a̱ŋ nath dee raan a tok, dee raan kɛ tok kɛ jɛn ki dit Kor DJ. Ɛn cäŋ ɛ dan mi ci raan a luäŋ kä ɣöö dɔ̱ŋ bi raan gua̱a̱dɛ bi raan ɛ kɛt. Kor dit cak kɛ jɛ thi̱n kä kɛt kɛ jɛ thi̱n. Cak yɛn tämɛ kä kɛt yɛ tämɛ ka̱n a gɔ̱r. Kä dit mëë lɛl ni ci nɛ lɛl jɛ kɛ ɣöö kunɛ celebrate ni jɛ. Ci nɛ kueth ni jɛ. Ci nɛ kueth ni jɛ li̱th. Ɛ wiee ɛ dɔ̱ŋ cärkɛ wiee kɛ ji̱ ram ɛ post ɛ kä Facebook. Ɛn kuën ɛ kuɛn kɛ Facebook kɛ kui̱ Kor DJ. Ɛ raan ɛ wiee kɛ lat ni nyiŋ luaacdu. Tin dɔ̱ŋ nhɔk kä Kor DJ. Cärɛ ciek ɛ bä ɛn panan. Bä ben bä bä wiee. Kɛ wiee bä bä wiee kɛ jɛ koci dämaar ci yiëëdɛ jiɛɛn. Kä wiee ca ciöl nɛy diaal. Cä na dee min cɔl i̱ naath artist i̱ bia canɛ wiee kɛ kui̱ Kor DJ. Dee ram i̱ wiee dueelɛ yɛn nɛy di cɛ ma kɛɛl ɔ dee yɛn wiee kɛɛl. Ce̱tkɛ mëë cɛ nɛy ma kɛɛl cakɛ wiee kɛɛl rɛy diɛt. Wiee ni nɛy kɛɛl rɛy diɛt. Diɛt ɛmɔ ɛ 0.0%, yio̱w tin thilɛ yio̱w ti ca la̱th thi̱n. Producer cɛ nɛy jiök i̱ a ku ɛ lap contribution dä mi dɔ̱ŋ dee la̱th bä. Kä dämandan ni Kor DJ, ram mi kui̱ny ni Kor DJ, but ko cɛ nɛy feel. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram mi lɛl video bä lɛl jɛn i̱ baaŋ. You know. Kä ɣöö mi ci raan yiëëdɛ jiɛn nɛy ti kɔŋ kɛnɛ feel bad kɛ ɣöö mëë ji̱n bä tëëkɛ raandu mi ci yiëëdɛ jiɛn cäŋ kui̱c yɛ ram ɛmɔ. Mi ci diit cɛ bä raar. Ci gaat mani kɔ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ lo̱k duɔ̱ɔ̱r kä ni wän bä ci wi̱diɛn cɛ wä ka̱a̱c ci kɛ wä ben ci ram wä ben kɛ dundɛ ci ram wä ben kɛ topic dɛ. Ci jɛn bä bɛ lat ni jɛ nɔmɔ. Ko ɛn mɛn dee yɛn lat dee kɔn lat ni ɣöö ɛŋu mɛn bi dämandan no̱o̱ŋ ɣöö mi thiecɛ ni contribution da kɔn panani. Thiecɛ ni contribution da. Ni di̱i̱da mi ci nɛ lɛl ɔ ni kɛ kui̱ dämandan ni ko DJ. Ɛ jɛn di̱i̱da bi ni fundraising mi dɔ̱ŋ dee ni te da kulɛ mat thi̱n dee ni duɔ̱ɔ̱r kul lɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn bi ni kul lɛl kɛ jɛ thi̱n. Kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ. Yɛn nɛy tɔ dɔ̱ŋ gui̱cni ɔ dɔ̱ŋ i̱ koci nɛy di̱i̱t ka̱m raar i̱ thilɛ nɛy mi dɔ̱ŋ lo̱k nɛy. Ɛ jɛn wi̱i̱ dan ɛmɔ gar ciɛ maarɛ ɛ jɛn wi̱i̱ panani. Mɛ ji̱n bä ci wi̱i̱ kä pothdu ci wi̱i̱ duëëlu gua̱a̱mi thil ram ŋäcɛ. Gar ɛ jɛn wi̱i̱ da kɔn panani nɔmɔ. Kä ci nɛy lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn kui̱ dämandan ni ko̱r DJ. Ɛ jɛn ɣöö ci näk raan. I̱ raan tëëkɛ wecdɛ mi bɛ wä kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn täämɛ mɛ bä lat. Ɛ jɛn ɣöö gar ɛ kɔn ci bëël rɔɔ kɔn kɛ mɛn dɔ̱ŋ ca lɛl. Kɔn täämɛ tha̱a̱ŋ na lɛl kɛn wiee koci di̱i̱t cɛ te kɛ viewers ni ti ŋuan i̱ jɛn go̱o̱rä. Ci jɛn go̱o̱rä. You know, nɔmɔ ni ɛ riet jealousy kä. Ɛŋu wi̱i̱ lan ni viewers ni, ɛŋu ci lan ni mi dɔŋ. Min go̱o̱rä. Bia gar. Bɛlɛ ni nɛy bia panani te dun cia yɛ mat jani te dun. Ba yɛ ŋa̱c ɛ bɛl mi gɔaa. Ko raan ci yiëëdɛ jiɛn kalas already. Te dun jani yɛn panani. Nɔmɔ ni dee nɛy ŋa̱c community bɛlɛ ni nɛy gɔaa. Ya yɛn panani tɔ kɔŋ tɔ bɛl yɛn ni nɛy kɛ wec mi gɔaa. Ɛn dämaar mi tëëkɛ wec mi go̱o̱ri ɛn wän mi ti lɔcdu ni wän cu no̱o̱ŋ kɛ kui̱ ko̱r DJ. No̱o̱ni ɛ kɛ wec mi dɔ̱ŋ ɛ duŋ ko̱r DJ a thuk. Biɛ bi ŋo̱r kɛ wec dee ce̱tkɛ mɛn live ja thi̱n, Facebook ja thi̱n, ŋu ja thi̱n, yɛn a kueth ni ciaŋ bä thilɛ mɛ lat ɛ ko̱ ŋa̱c jɛ ɣöö ti diaal ɛ ti thilɛ mi no̱o̱ŋ kɛ. Bikɛ thuɔ̱k ni ji̱ ram ɛ kueth ɛ walɛ i̱ run biɛ wec jiök ɛ ɛn pandu bä cɛ go through a lot. Ram min dɔ̱ŋ dee raan a kueth lɛ mɛn bɛ jiök bi lɛl ni yɔc ni jiök yɔ. Ɛ panda thilɛ mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dee lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la nyiir raan baŋ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ guiy raan kä jɛ. Ca yɛ bi bɛl bɔ lɔŋ ko̱o̱th mi ken yɛn jek yɛn a raan. La ti kɛ cuɔ̱ŋ ko̱o̱th dɔ̱ŋ bi raan nyiir kɛ wee dɔ̱ŋ bi raan nyiir kɛ jɛ. But mi wiaa jek run bia da̱ŋ ni mal. Inɔ. Kɔn kɔ ŋäcnɛ dämandan ŋotdɛ gua̱a̱ tëë thi̱n gua̱a̱mi kä go̱rkɛ bil. Kɔn bakɛ nyuur kɔn panani. Ji̱n mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ti lɔcdu ko̱ bi duɔl lat kɛ kui̱ ko̱r DJ. Cu lätdi ko̱ kuethini. Cu lätdi ko̱ kuethini panani te kɔŋ te dɔ̱ŋ ci nɛy lɛt kɛɛl. Ber canɛ te dan mat. Canɛ jɛ thuk ɛn ɛmɔ banɛ nyin kɔn banɛ kɛ ben jek kɛ jek dan go̱lkä. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri kä bi lɛ bi lat kɛ wecdu go̱lä. Ɛ dämandan canɛ jɛ kɔn jal a lɔ̱ŋ kɛ mal. Kɔn thuk kɔn ci bi ben dɔp kɛ kui̱ marhum ko̱r DJ. Kɛ kui̱ wiee kɛ min ci nɛy wiee kɛ jɛ. Kɛ diit. Garɛ wiee ni nɛy garɛ. Wiee ni nɛy ko ci dämanda. Ni ko̱r DJ ci yiëëdɛ jiɛn, but wiee ci nɛy jɛ gua̱a̱k kɛɛl kɔn diaal. Kɛ nɛy rɔ thol garɛ Kuoth ɛ ti nhial. Kɛ nɛy rɔ thol. Ce̱tkɛ yɛ ta̱a̱ ɛn da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ wiee kɛ ji̱n tämɛ. Kɛ kui̱ ko̱r DJ. Ɛ jɛn ta̱a̱ wiee kɛ nɛy. Canɛ käm ni tet kɔn. Ko banɛ nɔmɔ banɛ jɛ lɛl. Ba thuk. Kɔn ci go̱ri thuk kɔn. Go̱ri viewers ni. Kɛ ciöt Bravo Kiss ya kɛ ciöt Fani kä kui̱ci min tuɔɔk kɛ nhiam bä. Becɛ. Lɛli fan lɛli kä influence ko bikɛ ben comment jiɛ kä post ni naath. Kɛ thuk ruacni ka̱a̱cni. Ko kɛ nhiam, kɛ nhiam kuan liŋ ni thok ko iŋu kɛn yɛn panan ni than yɛn kɛn yɛn kɛ no̱o̱ŋ cɛ wä gar wiɛ la ja ciol kɛ naath. Ɛn wiɛ mi ci raan li̱w ba ciol naath bä. Ba ciol naath kɛ kɔn ji̱ community bia can wä kɛɛl Nuäär kä ŋuan bä gar ciɛ mari. Ɛn ɛn tämɛ dee ji̱ wi̱i̱ cɔl i̱ cu wiee kɛ wiee mɔ ber can wiee kɛ wiee mɛ. Dee ji̱ wi̱i̱ cɔl i̱ ber can wiee kɛ wiee da. Kä ti kɛ wiee duŋ i̱ bi wiee kɛ jɛ. Bi wiee kä Facebook. Tha̱a̱ŋkun cikɛ wiee kɛ mer kä Facebook. Tharam mi cikɛ jiök i̱ wiee inɔnɔ. I̱ yɛn den i̱ wiee di kɔn fanani mi ci nɛ rɔc i̱ gua̱a̱k kɛɛl. Ok, tay di bi nööŋ nyaŋ dit, eh? Bi nööŋ nhial, ruacɛ ma kuan thuk. Ɛn. Ruacɛ mɛ ca lat ni wen, kualɛ loc ni jɛ. Kɛ kui̱ mɔ ba go̱r ko bi ɛn dit, bi ɛn ɛ liŋ, mi tëëkɛ mi jiääk mi ci dɔ̱ŋ ci nɛ lat thi̱n. Ciɛ maarɛ. Mi ni lɛm.